Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu kúci hoilé hoó, ferecani hoilé hoó, kessú hotá hoiyúm. Age Allar cúkuriya, baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziyar tarík óilde 22 tarík, 9 mac, 2025. Báiyain, boóut dhoilla bodhoilla ham ókkol goijjí, ar ham hoilé añára Rohingya koumor fuaindór, nojuwan ókkolor, báiyain ókkolor ham ar baki nái. Ze eto dhoilla ham asé, eto dhoilla ham ókkol gorí felaiyí. Kessúr mazé maa baforé gail fúnaiyí. Yíanolla bóli aziya ekkán añí onoráre istori deháiyum, kahiní deháiyum. Añára onorá beggúnottú saáiyoré ibirét hásil gorá foribó. Añárar kessú kessú gollot kamor mazé añárar maa baforé eéngorí gail fúnai, bóinaindóre gail fúnai. Kiyólla gail fúnai de? Añárar nizor hássa hóraf de tolla bóli gail fúnai de. Ekkána gorí fúni. Añíyo fúinni, onoráyo fúinno, onoráyo deikkó. Maa hoóde íba hondilla bándha. Ze maaye 10 mac 10 din feçot loi raikké, e fuainde zodi maar zodi kimot buzíle, maaré honódin gail nofúnaibó. Hotá buzí faijjó né? E bái báiye maa loiyóre maáni dhóng gorédde, maaye ki ham gorér, éçe kútu dedde. Toóu maaye maitte giyé de, maitto duñrai loi zaiyóre, maitto saádde éçe, fuaye ki hoóde, "Ó maa, tui keéngorí añár age moribí? Tui añár age nomoris, añáre mari félais. Aññí keéngorí tor koboror mazé meçi diyúm? Aññí keéngorí tor koboror mazé saái suti meçi diyúm? Tor endilla maa e duniyair mazé tui gilé goi ar uggúa tuwai nofaiyúm. Beggún faiyúm, maa hoóde íba aññí tuwai nofaiyúm." Ítar hotáttun. Te hétolla hoóidde mor báiyain, aziya añáttuno accíl maa, maa baf, onoráttuno accíl maa baf. Añára kessú kessú golot hotár mazé, golot informationor mazé, ar golot añárar golotor dara añárar maa baf iín nizor koumoré koume átái felir. Aññí nize átái. Kiyólla? Zodi uggúa maincór hássa, zodi uggúa maincór ham zodi, ham horot zodi hóraf dekíle, dekídde zodi óile, hámaka gail diya niya, gail diya za. Hotá no buzó? Te onorá só, yiántu uggúa báiya Malaysiar mazé becá becí aññí tháizilam de bicí somozdar manúic, bicí dhoóñr manúic, elómdarot, síyasotot, naingarit, foicá horit, beggúnor mazé aññí salak sotur bóli tháizilam uggúa manúic. zibá niki nam de nozaniya, maincé suparstar hoór, endilla eriya. Bái íba añára Rohingya koumor bútore aññí buzí faijjílam de, 40 lákor mazé bái íbar endilla bicí somozdar ar no táibo buli tháilam. Ehón zettára niki buzí faillám aijja, yíanor mazé aññí zeddúr buzí faijjí, bái íbar endilla natíng dorazar manúic ar no táibo. Fura Rohingyar fuaindóre nizor zat eccót hóraf deri. Nizor zat onlainot aiyóre bái íbar zuta fusíbolla, íbar gaalfenor zaga goríbolla, endilla goríyore manúicore dawot der, dhaker. Hotá buzí faijjó né? Ar endilla maincór sobut aró beca beci dehá za. Kiyá? Ze zendilla, endilla sobut aró. Étolla hoóidde mor bái ain, aññí zettára buzílam, endilla endilla fuaindór maa bafore ki rakíbo, atai no felaibó, atai felte deri. Toh mor bái ain, Allar waste maa hoóde íbar endilla dón, maa hoóde íbar endilla dón, ar duniyar no faiba. Maar kimot etodin foijjonto no buzíba, zetodin niki tuáñr maa baf asé, etodin foijjonto maa bafor kodor no buzíba. Maa bafe ziyán hoó, yían hóraf hoó fán laibo. Zedin niki duniyattú azi zaibou goi, maa baf hoó de íba, edin buzíba de maa baf hondilla de yían. Ezzone ezzone mesal dile, mesal dile buzí faribá. Dator mesal dile buzí fare. Dat tákite dator kimot no buzé. Zodi dat uggúa zodi zagói, toi óre buzí fare de dator kimot hoddúr. Toi yíanolla buli mor bái ain, añára dat tákite dator morjada buzí, maa baf tákite maa bafor kodor buzí. Kiyólla? Áte sóo zai añár fodin oboido gollot ham loiyóre añára maare boinore, maa bafore gail fúnaibolla kucíc no gorí. Kiyólla buli hoilé, añára zodi sai suti nizor gollot loiyóre, añáre añár maa bafe gollot goitté hoiyé de no, añáre sóiyi goitté hoiyé de. Añáre sóiyi rasta mazé solto hoiyé de, gollot rasta mazé añáre solto no hoó. Aññí nize bá zodi gollot rasta mazé solidde zodi hoilé, toh añár maa bafore cúndor aññí sai suti gail fúnar fán tal yían no. Eçé kessú bái ende abar hoibó yá. Toh toré de ebbare ek kuttuló de dui fele. Toré de ek kuttuló de dui fele. Tui goródde golot kam. Ei foijjonto age Allah, baade Rosul, añár maa bafor dua loiyóre, añár murubbi ókkolor dua loiyóre, aij foijjonto social mediar mazé asíloti. En morotfua hoói no faribó, gollot ham goijjí, gollot abas tuillí. Ziyán hoiyí, yían hókke hók, gola mazé fáñci ai faribó. Toh hókkolla buli, hók sóiyi rasta mazé ham goríyore, aññí zodi añár maa bafore zodi gail fúnaitó zodi óile, yíanor mazé añár kosúr no, añár maa bafor kosúr. Kiyá añár maa bafe añáre cíkka diyé de, sóiyi rastat tákibi, tor golar uore suri aileyó. Gollot rastat zaiyóre uggúa thulki háileyó, ín faida no óibo. Gollot rastat zaiyóre cúnar talor mazé zodi dud bát háileyó, yían faida no óibo. Hotá buzí faijjó né? Toh mor bái, yíanolla buli gorá za. Toh añárattú zehón, añára zehón sóiyi rastat así, añáráre beca beci maincé galali goré. Sóiyi maincé gollot ham goré de, ítarare galali goré. Kiyá? Muke ekbar hoó, duibar hoó, tinbar hoó, no hoó de tálla. Ziín niki superstar, muperstar hoór, íinoré bout bái ende nosiyot gorédde no táibo yá. Dhake zai zaiyóre, endilla ham no goris. Tottú ekkán táiballa saça nái, táiballa ekkán hoor, finíballa ekkán hoor nái. Ek zura hoor asé dé ín loi tui gene talimali gorós social mediat. Honíkka zodi tor dháke aiyóre zodi tor loiyóre zodi mulakat ó, tui dhoóñr manúic bóli thári, ítarar e hottó bátor thiañ zuar gorí faribí né? Eén hoiyóre buzde diyó táibo. Kiyá? Añára Rohingya koumor bútore bout házar manúic endilla somozdar asé. Tó báiyor Allah buzíballa toufik douk. Endilla zeén niki nizor koumoré koume endi eddur ehás goríyoré théngot zuta fusíballa bóli hoiyóre dhake diyanot taré te buzíyoré zeduggún maincóre niki social media ma hoiyé, éduggún beggúnottú íte maf zuk saiyóre gom ói zaibólla goi Allah toufik douk. Tómar báiyain, obuzá maincóre buzái laf nái, obuz maincór loiyóre guccá óiyore faida nái. Kiyá? Onorá buzó, buzó diya, buzó de tolla, endilla báiyaindóre kessú nohór. Yían ammá kúci. Toi faillé beggún endilla gorí soforor sáte báiyaindóre buzái do. Aññí acá gorí de añár báiyain bóinain fottí ekzone añár video yían saiyóre nizoré nize iborit hásil goríba bóli aññí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yían Allah beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.